Pini aphrangsi ladak APHLC labangso amei pini 9 constituency along kachingrum kopi athesi kachingrum nanglo, labangso alam nangli rat aphan jai pon thekji ma? Kardom kadokave aphanta, kechengsi neli rat aphan kapachini kangtung, ethevet pen lapen pethihek pen neli kaningje kangtung ke lapu helo, ningkan 60 soselo ilitum Karbi akhei inglong aso aphan emek edip bor-i varet, eno angkok nangmarthin bor-i varet pini arni ilitum aphan manghu mangram non kacharli ove kemi atum pini arni kopisi ilitum kachetheklonglo, anuttin ta ilitum chetheklong sarlo. Laso apharman pini ke Karbi akhei aso atum ta riso ejang atum kethek dolo pu emek nangpaphrang arni, pini ining karong arni, lasi akehai Bikram Hanse aphan ilitum kadokave rat non pu paklang tame, non inghong rapetlo, lang tame kadokave langnang. Lahai abangphu bangphi atum an ke pini ason kaprek aphan kalilo, Karbi akhei atum aphan ta jokvan nangji, monsam do nangji pu apharmansi pini lapu-an arni keso sitame nelitum kachepangrum. Lasi kadokave akorte ingjir atum aphan anta neli kipudai abangke, J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Ove kimi atum ajakong pachingthur nang ma? Lahelo pini kachetong alamthe ke neli ahin pen. Kardom. Nanglitum APHLC arat along ko-an constituency si kachingrum pen laso amei nanglitum pini dak chepathik pon? Constituency sirkep kachingrum pen kachetong aphai la-an helo, sitame pini arni labangke nelitum tangka kadure, tangka kadure, lasi nelitum kedam kevang avarsai pu kadure jongsi armu bang pon chingrum vedetlo, sitame penang an arong ariso ejang atum anta APHLC helo ahokpet asong pusi neli kedam la-an vetlo.